Hello, Karbi Anglong arat kelang arat atum aphan jo. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो? Non laso athe amen nangtum chini ma? Athe thepikpik. Rui bap ta kali de lake. Arvo abang ke lason lo ya. Arvo bio he. Athe thepikpik. La athe mek lang na. Oh, ditan, guys. The tan di. The tan an de lake. Amala chini laso arong mate athe amen nangtum nangthan tha comments along. Mane chini abang do pulote. This is the arong. Athe thepikpik la he. Lo athe abang ke non ke to he ke ta. Arlo kopima do nangpaklang ponpo dei. To, hek dak lo lason lo. Yo. Athe abang la, athe thepikpik ya de. Hala arong lo ke yo. Arong lo labang ke athe lo ya. Lapu hek dak lo ta lason lo. Si nangtum laso athe amen abang hadi nangthan vek ta dei, pi athe lo laso amen. Karbi pen, mate English pen ame, mate Hindi pen ame, kopima laso athe aphan kipu nangtum comments along nangpachinipo pusi ning kethe lo dei ha. Koson lo amen, jo athe o, lason lo arlo ke.